Virgin coconut oil murni, minyak kelapa murni dengan segudang manfaat, dikonsumsi rutin, bantu tingkatkan daya tahan tubuh, jaga kolesterol tetap stabil, sekaligus mendukung program diet alami. Gak hanya itu, VCO murni juga bisa dipakai untuk perawatan kulit, dan rambut bisa tetap sehat dan berkilau. Satu botol sejuta manfaat. Itulah VCO.